tardi, Nermons. Bo tardi. Bo parti la direct. Bo parti bien. Était un temps. Nebim Pidimans. Activiste de Guinée-Bissau. Des paillettes à Ranka. La Pidibos. Bo parti la direct à Boscantra. Bo tempa sensa. Bo parti la direct. Bo parti la direct. Bon parti de direct à Bosque entraîneur Mons. Bon, muito obrigado passar comigo na direto. Adeus a bien ce boss. Deus da boss, tudo que você demo no bom misto, bom filhos com bom maridos. Aqueles que catem marido, para Deus pateres marido. Mulheres de Guiné-Bissau. Para Deus da boss, bom porta de casamento. A boss que não fiança, a boss mulher de Guiné. A boss que fiança esse homem. Só poder de abuso. Poder de abuso que não pode me essa traça aos na Guiné. Mas vou sofrer. Mas vou saber como o huracão está com vós. Pai terra está com vós. És na cambia. Na pedi tudo ativistas de PSC. De pai terra arranca. Não cala. Non par un facile direct. Non, je dis si c'est quoi qui n'a une facile de Guinée. Si c'est quoi comment, il gagne les sons comme majorité absolue. À 5 il faut la communauté internationale. 5 il faut la CDAO. Et elle, si c'est quoi, sont en côté, comprend ma arme, pas bien tout de qui pauvre. Pas bien faut la comment. Il a mandé à force, il n'a pas gagné les sons, il n'a pas gagné les sons. Et elles sont, il y a des gens. Elle qui mandé à qui capture signe de Gabo. Elle qui mandé à qui capture signe de Gabo, paye bien papier. Parce que simple qu'il a cédé le mandat de Gintis. Et elle qui te décourage, elle qui a le mandat, en quant une bindisse cabessa. Et qu'elle a bindisse cabessa. Então, senhor Mons, não para papia, não jubi, arma que se socou comprar. Como que não tchudir filhos de Guiné? Como que não tchudir partidos políticos para matar povo de Guiné? Não, já como? Americanos a arma para Saddam Hussein. Para que era Irã. Então, se, e dali helicóptero que se como, que não vai botar gás e carne e mais e capricado tudo e não matar. Senhor Mons, e que arma mais que bem tudo isso Saddam Hussein? Se só vou comprar arma, como ainda em tudo povo de Guiné, que ele cumprir não como carreça, eu não sou chefe, ninguém quer por manda, e ele só quer por manda, ele só quer por fazer, através de arma que tem ele cumprir aqui na tang, através de arma que tem ele cumprir aqui na tang, vou partir ele direto ao máximo, se não para para ativistas de Guiné-Bissau. Para o povo de Guiné-Bissau, principalmente na diáspora, não tenta calar a boca de para não dizer o que é que se segura a ênfase. Se o moleque partido político se cala, não cala de que maneira não opera. Não dizer o resultado de se segura, não dizer a ameaça de se segura, não dizer o que é que se segura para fazer com Guiné-Bissau, o que Guiné faz com o povo de Guiné-Bissau, e eles que se fiz militares de Guiné-Bissau, como é que ele vem tudo de arma para o povo de Guiné-Bissau para matar. Não se entrou, Jubi. Se segura camato mais que ninguém. Se sou simplesmente um cobardo de merda que será um panuleiro de merda que será que cora. Um alguém que tem respeito. Não. Um alguém que tem educação. E que tem informação de nada. Não sinta, botem paciência, não sinta, para não jubi. Vou partir na direita ao máximo. Não cala um bocadinho. Não pedi. Tudo ativistas. Não cala um bocadinho. Não sinta, para não jubi. Não cala sua maneira que partido político se cala. Que não renuncie nada.
abusé le pauvre, paye pancadia pauvre, paye machaka pauvre, ou que pauvre sa arto, pauvre sa rua passe à la si n'y a qu'à faire comme paise, si n'y a qu'à faire comme paise, si bon ou bien parabra, qui qu'il dit ça, vous comprenez qu'il a, qui qu'il n'a pas bien, kabotom qu'il a. Sigridu, de bons activistes, Sigridu des partis politiques, Sigridu de tous les fils du Guinée, vous gardez les capes pour nous dénoncer. Pour le falade. Donc, si nos calabotins passent un peu de boss pour amour de Deus, non dubi. Qu'est-ce qu'il a fait là? Non dubi, qu'est-ce qu'il a bien? Botin passent ça. Non. Observation. Homme du pétrole, docteur du pétrole, nous avons toute confiance ou peut-être que tous les activistes qui dialoguent. Papa, que tout l'activiste, pas non calme, pas non para papier. Non sinte, pas non jubino ouragan. Non sinte, pas non jubino nougo misabian. Non sinte, pas non jubino Fernando Dias. Non sinte, pas non jubino Maru Fambe. Non sinte, pas non jubino. Prenez mon camara. Et non sinte, pas non jubino Yelis qui pour la poudre. Non sinte, pas non jubino Antoine Ndiaye. Yelis qui va pour la poudre. Non cala, non disiels, pas jubino. Qu'est-ce qui ne passe? Et garantie nous comment? Et garantie nous comment? Le 27 de février, si ce qu'on a saillé la police, non, si nous avons fait la police, nous avons fait la police. Nous avons dit que nous avons fait la police. Nous avons dit que nous avons fait la police. Nous avons dit que nous avons fait la police. Nous avons dit que nous avons fait la police. Nous avons dit que nous avons fait la police. Nous avons dit que nous avons fait la police. Nous avons dit que Sandra Ousa, pour tout ce qui est activiste, qui grand activiste, non sinta no kala. Qui kin choma, qui kin kachoma. Tout gente, non sinta no jubi. Bon, muito obrigado. Vive la démocratie, vive no huracan. Pour dosa benso huracan, y a benso Guinée-Bissau. Bon, muito obrigado, mes amis.